deket inang dikakna deket pitu beruna. Jana rukma mo sada beru kekelangan atena imo beru siang penampuni. Bro, ampun. Saya kalau dia bro. Muda bro, maksudku muda bro mengurupi kami partuamu. Ini bro. Mau kami bereba bro. Bangkuan pak. Ya, tuh muda bro. Pakai mau bro. Bangkuan pak. Kami memberikan di kakak. Karena aku pedang jangan mau biar-biar kuat. Kue, bel pas odok tanami bro. Tapi ku nih bro, memang sepantas menjamain. Lagi pakai mau bro. Kue bro, kemang dia mengurupi kami dia bro. Temen-mo, lalap iya. Bari dah ko, itu baru geda. Bagian dari burak emas, berpet kain alami. Pula bagen. Oh, dan arti nang tadi ni sapoe. Hah, pula apa? Terus kau puji ya, kita lu artina. Takkan di pana lebihnya iya. Uwe, oh, terus kau kemudian iya kan. Oh, dah tunen. Kita tahu lebih ampun ni. Oh, dah. Wah, bagak na burami tianggi. Uwe kak, bapak baik yang aku beret. Kue, yang pantas lo siapun nih kipidoi. Karena iya nggak lama rupi kami. Jangan ada yang mau nggak mengira nak kami kalau pertuana. Uwe pak, kalau siapa pun dah kok pak. Memang tuh kok berjuna iya. Kasah, uwe mengurupi. Bagi dia apa? Tuh kok mau bagak na iya. Pak, malah kami kira-kira kan dia mau ibarat bapak. Uwe pak, kami rupi kok bapak. Oh, duka-dukaku. Si pantasna. Melang kami ngira berampun-ampun nenda. Kumada iya nggak ada mengurupi kami. Jadi ada yang mau nggak mengira nak kami. Oh, ada mau kemela. Oh, dan dorok bagi ini kono pak. Karena aku nepe kalau kakak ente berumah. Kue bro, pas memang. Bagi ngomong lebih dah, cuma le kami. Uwe, Pak. Dah kami cuma. Kadikit, merasa niti jadi lomba-lomba apa? Kade sambit, ibre bapak kamu. Oh, udah mau pido seberi bapak kerina ika. Tapi kan, kau sadak pukulah-pukulah berjukoi dan kalau bapak deket inang. Tuh, pasti ya suku bapak sama bikin tolong atena bang, kan? Oh, udah kak. Oh, udah numpula kan si bagi di. Hah, orang tuh eh. Ini makin beru janangkong mo epen kalai. Kesah si cegen enemna kakak beru siang pun ampuni di mitena mendahi bapa dekat inangna langkau laos mi dalam nahan. Pa, nange, laos lebih kami nahan tiga jam di dalam dah. Lako merlentik nahan. Ampun, eta ikutkan kami midelang. Uwe, eta mo. Makin kita nan makin meriah. Nange, aku angkat dekat kakak dah. Oh, aku mau bro. Ikutkan mau kalau kakakmu. Oh, mula bagi mbak ke mau nengur mengudenda bro. Asal lo bekal denda di dalam. Mula muasan ke, enum ke denda bro. Uwe nange, mula bagi berkat mo kami dah. Oh, dah
ulang ojor berperan denenda. Kena si merjagaan keda. Jika keda ni dah deni ulang tering-teringkan kene dah. Bagi berkat mo ke bro. Kena jaga ke dah bro ampun-ampuni. Barangkali pedan si masa kena tong ke dak rebak. Bagi ke Wepa, kami jaga peda dah nen. Ulang pelarung aku pak ni. Kubuk dia penaka di rokan kalak kakak ni. Oh, bagi laki mau berkat bro. Barangkali pedan si masa kena tong ke dak rebak dah. Pedah tuan mau hali habat banyak lain. Bagilah kau malas bro. Jangan keda bro. Tong ke rebak dah bro. Wih. Lo semua berundai pituna. Merembah togo rebak golok. Lako kita babajanahan. Janah yembah kalai ngoneur. Asalot enu mena idalang nahan. Soh mo midalang. Merkosi mo berunasi enam. Naik mo kate kalai. Itakikan kalasi enam dedahan na siyang punapundai. Anggo kesah soh midalang. Meradi mo kalai. Lako palam leja. Kak. Nang ada bang dari kak. Tahu kau bagak nanti mana yang pernah kutang ingat? Engkau misi moko, medang samping terus ulang dong surah namu dena ya. Ya, bener tertabat-tabati. Bisa bagi. Lejahan kau tu. Meradi mau kita sekejap dah. Wede, tong kepedau na perdalan. Aku mau tak lejahan dah. Kakak, bagian dari mau si baik. Di mana tak kita kan? Nai, udah mau melaganahan bapak Ngomi, tenang sambing moke. Ni, bagi aku dengan kudukkan bana. Kudukkan sambing tadinya isen kak. Baru mulu dengan kita tadi sen. Kakak nanti dokkan. Aku nandokkan bana. Tenang moko. Bagi kudukkan, kakak. Tadi mau kaleset dah. Hari dan dibuat ajangmu. Ulang kolas bike-bike. Asal yang kali nolak konahan. Isen mau kona. Aku semua berbanding jika sarang-sarang Udah ada bang kebiar. Sekejap mau kami kesambut baja. Bos mau temu. Jangan ulang kau mikir-mikir laus. Tapi kenapa abang marah-marah tak mungkin lagi? Kalau lupa mungkin. Unang kuroga. Wait kami ko tanah bapak inang na boy. Ano ko kami gekah? Unang ko lasin ay dah. Handphone aja masahan ren. Mau asen konahan ini mulai ini dah. Enggak dah. Ulang ko lasin ay. Ulang ko kami. Kamu kak itu. Tindekan mo mersakor. Merurus seluhna. Mengidah karina kakak-kakak nandai. Dari kensa. Sekejap mana kalau kakak dai. Siap-siapin memang. Kakak anak sedang dai. Engkau mau melaus me bagasan gelang mati baja. Lako merlenti nahan. Kalau kakak dai. Jangan mau makan lapari. Kak. Ini kakak kak. Kak, tadi kakak yang mesin kak. Kak, ini kakak kak. Biar aku kak. Kak. Awas kubang awas. Kak. Kau ning sohem. Tenang mo. Mo imo bajai. Kak nanti kak. Uwe. Di badan kibuati, di badan kititigi dah. Kak. Kena kredo kanina. Aku sendiri. Pesan. Mati terus deh. Ya, katanya kung kawayan di. Katanya mo muna. Uwe, kok biasa? Di kesan sa kukare ko kukeke.
tinggal siya punang-punday ka. Ah, sa likod na yung mani. Enggak mo, taring kemiyah da. Tapi, pasti na malaga ba pamalodak ka iya mula. Enggak mi, terang samping mo ke. Oda na malaga ka bapa dekat ina ako nan kidokan. Harapan mo kita semua sida siyang punan-punan. Engkau kesah sedang dulu si baja, sengaja kelai mo mula narik dalam sedeban, asa oda berjumpa dekat beruang penampuni, kepekan beruang penampun dai, ipe mai mau kakak anandai, ipe mai laju dan ero, engkau mau gelap ari, tong deng ma mau ya rampah dai. Mau meninggal hari, tapi kah sama den kelai mula. Nah, pagi sabar mako. Oh, ada ngojol mit dalan kalai dami delengi. Kan, ngoro kalai? Ya, nggak kira baru. Enggak ada. Syukur mo. Yuh, mikir daran deh. Hah? Siampun ampun. Baru panang gonda yang mula jolo pak. Hah? Mula? Kade ngo maksudmu? Kudo kami deh kau mula panange. Itu lusi kami irambah. Oh dalot, leca kami menulusi. Laju ada trida. Kan ngo kami tenakan. Kenalap kirba. Kasih ten-tenken kede dan dendai. Nange. Ingat kami ngo. Tapi katanya nasa-nasa yang midalang keyboard baja. Tugo mundaw natin namin nange. Bagi kesayan deh mula. Padahal mau ya lele kami asal mula ya love me. Jujur ke, ada mang tintirkin ke dedahan denday. Jujur ngo kami nange. Iya ngo daget na rebak deket kami dai. Ah, lebih aku nenolai. Aremben, maksud nolak kami delengi. Tulis ikan lah mau dedahan dendai. Ingat ke? Ingat ke? Oh. Aremban kena, yu lagi kelai mama mirampah dai. Tapi akali ngoy bapak nasi hazin dai. Oh, dah ngotuhu kalai midelang, lakom dulu si siampun ampun dai. Biar mama, aku pesi tuan biar mama, aku bekal bapak deket inang. Tapi Tamia. Hah? Lecah-lecah ke samping. Daripada kita telusi siampun ampuni, bisa deh mau kita kundul-kundul. Itu hungi, mau isi mau kita kundul. Biar nabe bapak bari. Kami dah. Enggak yang balang. Tuh udah disarikan bapak kita. Tapi baku ne mulai dah siapun ampun dalan mula. Dalan mula, tok manan ke boy yang mula si Aden. Iya kan kede deng. Kadi mo nan boy ibain. Tangis nggak sebetoh nih. Mereka tok mau kita. Enggo neng gelap ari, soh kesa kalai sapo, idok keno, laju ono idah kalai dedahan nandai, nai tagi semua bapak rebak deket inangna. Coba pada kare mau kita dokter kak. Gobi ulang pelakem biar. Udah melagai, si dokter sambilan udah trida beruang ampun nih ya. Pelakem biar lah. Ren, ingin gua kalak makan ke inang na. Ya, kune. Kau dah kira dedahan dendai. Udah lo trida pak. Enggak aja kami menulusi pak. Laju ada trida. Ada mungkin. Enggak keliling kami karina raba. Tapi laju kami jumpa. Beruang namanku.
ampun-ampun kekelangan inang dekat bapana, tangis moya mendiloi karina kakak-kakakna. Kuliling yang merambah dalam menelusi kakak-kakakna senadingkan sa. Naing menemelai neur, malu dulu kita kaken. Ini kengok kak. Kak ada salah aku kak. Kak sakit banget. Kak, baik, nangis, dimulai aku, biar aku, Alalajana mo yakam nulo si kakak nandai, neng meradi mo katena, neng medap menola mo yatena. Jumpa dekat bapa dekat inangna sada sango kesai rambah dai neng mula mikuta idalani makin bibagas dalong nola mo oda teridalan lako mula bisa puna imo si haji
na merusan mengingat beru ampun kegelanganna enggo mau bertahun-tahun oda mula beruna si haji oda telak mangan deket oda telak minum. Nggak mau aku nih, Pung. Oh, dah ngerti. Gue seberang kota. Oh, dah lo tambar nih di sini. Di sini, gue penyakit bingkai. Gue mi Pung. Diri, ini mati naingen Pung. Neng tengah duka diri kok aku kesah Pung. Oh, dah gue bagi. Kalau tengok kesah, lo tengok harapan. Hidup kan. Piyah ya kau perlaus beruna si oda tersesalkan idi bersakit piyah ya oda nenge boy keke pada menanai karina tambat dekat si pandai-pandai ipa kundul ngo tapi saat ngo kesamanya jua imo mula berjumpa dekat beruang punang-punang. Ibaga serambah belang beru ampun-ampun tangis semaliali mengingat bapa dekat inangna. Nasano alam mapagay nasibku. Kaso mapagay kakak. Na inangan ni Nola mo neur si brekan orang tua na bari. Liuret mo na kanding. Et mo dalang dimulak. Iyo laki mo menangan nindai so tapi 3 kali sikan pusta mo neordai kesam pusta neordai keluar mau tunasna. Julang data semua neur sinangan nindai dekat lawat mau bingkahanna imo asa idoken neur anak-anak asa boy mau itinggahkan beruang pun dai neur anak-anak data si konon data neur anak-anak kota doa dengan inang neur anak-anak makin tubun dates ngon neurdai nasa gedangna nai inai ke mo mi batang neurdai nai merangan nola mo iya
laki. So datas kalon merdaundai. Ia ikuti mo gedang diordai. Enggon cundung bisa po bapa deket inangna. Ne mernangan dola mo iya. Ana cundung bisa po inangku nerana ana cundung bisa po bapangku nerana ana. Nangan namar minggu, merbulan, mertahun. Bagi mo sabar na iya menahankan tedong dai bapa deket inangna. Ingo cundong dai bisa bapa deket inangna. Tapi cundong pertengahan dengo. Ya ulak-ulaki nangan ni mo dai. Dekah ni dekahna cundong mo batang dai. So bisa bapa deket inangna. Ibu budaya haji. Rohno lamo lembu, mersorano lamo iya. Mo, Inggora bermudaya haji. Mo, kareno lo nggak masuk lembuen. Gua dekat berdiri mati. Gendeng dak roh. Lotno lamo roh mersora mo kuda. Ade bro mo haji. Maka dia mak ronola mau kudain. Oh, gua dekat berdiri laus. Gendeng dak roh. Kue haji ada yang gorohia. Kapil ko kap. Selke kudain. Ibagasan sada tinggi, roh mo jelema misapo si haji. Begitu si haji, enggo mo makin melo. Taring tulan, kumarna marsakit berpuluh-puluh tahun. Bagi mo pertuanan. Oh haji, mula mo berumus siapa ng penida. Juah mo ko ti haji, asaboy na nidah ko iya. Gading oke. Gumi. Aku pengen mati naingen. Enggak tuh kalau aku bak beruku. Aku pengen percuma dekat beruku akuin. Oh na boy bagyo. Tuh ngoroh berumu haji, arahkan mo misapoen. Iba pe mango ko si haji. Narugan sa keke mo ko haji. Keke mo ko. Gading masuk ini. Idalang adonang, lot sada batang neor. Jana, ako mango gedang naya. Uy, jana, sunong mango batang namikutin. Si bata, na kami bagaimana sora-sora di sinay. Rizky. Eta maksud. Hajar ko hajar. Mungkin ini. Baik majar na yuk kita so. Terus ada nak kita. Nanti dahsu kita kuain dia bagi santai saja. Itengan si haji mau berunandai, roh mo jelma bue, Yerdani mau berunandai, asal susun roh misapo. Mo, ada yang mau batang si kami dok ini. Ada yang. Nangis mo si nangis mamo. Tidak kamu berunandai.
sakitan bapa dekat inangna. Humernanggo senang inangna rebasi hajindai. Merpesta mo iban sana kuta. Rebakan mo karena pangisi kuta. Mangan tolong si sinambara. Humernanggo mula beruang penampunna. Sino ba ko nagburo lagi? Kudu bukit pertuan kami. Hasta mulai acara kan. Kita mulai mau acara tak? Jolo lah saat mau tadakkan pada Tuhan. Janah. Saat mau kami dokkan pada pertuan kami Singgoro bisa potain. Nai hasta baing mau acara berpesta karena gue mulak berampun nami sebetulnya pertuan kami. Gini ya. Nai mana kami serahkan mo ba sudah tua di kuta ada yang pesta ngo kita pasakat kaya mo ba nake pung Iya, terima kasih dari pertuan kami. Jadi pertama-tama berdoa saat mau kita minggu hanta pernah bagas darin memperdalam acara anta dengan lancar. Jadi naik kami naik situ benai mau acara pesta ten. Karena rumah aku dah mula berapa penampun di pertuan anta. So diptam dari Tuhan, saya pedah mau batanai ukur cian, taki-taki jahat, duhul, dekat si deganenang. Merandal mau lanten, siapa Tuhan kita karina. Dengan pasu-pasu bantah karina. Aceh si pihir tulan, tanah nampelang mahan pilihan. Masih mati Tuhan, ipedauh mau perselisihan. Tumpak si berpara, ruah-ruah dan parira. Manumpak Tuhan di bata, juan-juan bantah karina. Mendahikan permusik nami, masih bingkai mau gendang, si mertuun. Si demu misi. Asal aku mertatak mau kami si. baik game musik Banyak yang mau kita, kita mau kita. Kita. Nah, berkepas baik game lagi Berkepas. Iya, berkepas. Asabu berpedalan karina, simaan perbuatan. Berjalan kita pergi.